Iɛum lferḥ deg unnar umenzu n novembre, tamdint n Tizi Wezzu, anda aṭas n wid i t-id-ibeggnen ar umikru n Berbère Télévision, ad sen-id-nsel. Amek ara k-d-iniɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ulac wi iferḥen ara s tmurt-is. Nekkni nettisi toujours ad nexdem lmeǧhud-nneɣ. Nxeddem lmeǧhud-nneɣ, nɛawen même s wawal aẓidan, pourvu qu'ils avancent encore davantage. Et merci beaucoup pour la radio, pour la télévision Berbère TV. J'ai un peu de trac parce que c'est la première fois que je parle. Deux mots, ad d-iniɣ مبروك علينا، ومبروك i wat Dwala, en l'occurrence, monsieur Drouch Remḍan, c'est passé un grand bonjour, ويعطيكم الصحة، ar zdat, inchallah. Wagi d lmir, wagi chef d'armée. Très bien. Berbère Télévision. Bravo. C'est historique ce qu'ils sont en train de faire. On les remercie infiniment. Et neḍmeɛ di les huitièmes de finale, toute la Kabylie ad tili akked-neɣ. مبروك علينا irkelli. On a mérité la victoire. Inchallah. Vive les Douala! Oui, ass-agi d tameɣra tameqqrant deg At Dwala, ass-agi ugganen akk lɣaci deg At Dwala. Félicitations pour toute l'équipe. Ils ont fait beaucoup de sacrifices. On a gagné, الحمد لله. Rendez-vous au huitième de finale, inchallah. Merci, يعطيكم الصحة. Merci. Akken dima, on a bien préparé. Toujours, nekk qqareɣ-asen nezmer ad naweḍ anda ssawaḍen wayeḍ. Inchallah, nekkni d l'équipe n Leqbayel irkelli, aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas. U lxedma-agi tusa-d s lxedma, مبروك علينا irkelli. Ad tcekkreɣ irkelli. مبروك fell-aneɣ, inchallah, le quart de finale, inchallah. Ad neɛli akked l'équipe tamecṭuḥt bac ad neɛli akked les grands. Inchallah. مبروك علينا ass-agi, nefreḥ aṭas, aṭas. U mazal, inchallah, huitième de finale, ad s-nɛawed, inchallah. مبروك علينا ass-agi, xedmen les jeunes-agi un gros match. Inchallah, les quarts de finale, ad s-nɛawed, inchallah. U vive Beni Douala. Nuklal-itt, nuklal ad nɛeddi, يعطيهم الصحة. Ini-as kulci مبروك. Ini-as مبروك i Beni Douala. مبروك i Beni Douala. Saḥet. Ini-as hḍer-d, a lḥaǧ. مبروك i Douala. Ad d-nini, ad d-nedwel kulli warrac n At Dwala kulli. Ala, xaṭi. Yeɛni, nekkni nella convoqués, acu kan, s yiwen stress ameqqran, nettmenni ma nella daxel terrain nɛawen imeddukal-nneɣ, mais xedmen ayen i ilaq bac ad d qualification, sferḥen-aɣ mliḥ, aql-aɣ twalaḍ, ṣaḥit. At Dwala kamel ad d-mmektin Meɛṭub Lwennas. On lui dédie la victoire, lui, الله يرحمه, et sa famille, inchallah. Merci. Mebla ccek, lferḥ-agi iɛum diɣen iḍ kamel deg At Dwala, imi tarwa-ines tekcem gar trebbuyaɛ timeqqranin n tmurt n Lezzayer. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.